Maqulı kelip qaldı. Kvartira satıp alajaq adamlardıń birin qutlıqlaymız. Ne ushın birin, ekisin emes? Sebebi bunı alsa bir adam ala aladı. Mine, usınday ájayıp dom, ájayıp kvartira. Birinshi etaj, úsh xana. Keń boladı, mol boladı, biyik boladı, gerbishten islengen boladı. Átirap aymaǵı tıp-tınısh boladı. Shawqım, basqa zatlar bolmaydı, sebebi Qozkól voenchasttıń qası boladı. 29-dom, birinshi etaj, úsh xana. Ortańǵı podezd, maǵlıwmat ushın aytamız, balkonları barshılıq. Tak, tak, tak. Asıǵıslı satıp atqan eken, sonıń ushın 330 million, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań dep turıptı. Mine, двухконтурный kotelı bar. Qullası, qattıǵa maqul bahalardıń biri. 99 kodı menen 707 31 99 nomerine shıǵıw arqalı satıp alıwdıń barlıq ilaj-imkaniyatların kórseńizler boladı. Doslarımızǵa, jaqınlarımız benen bólissek boladı. Asıǵıw kerek, tez asıǵıslı satıwı ushın 330 million, kelisimli dep turıptı. Keyingi videolarda kóriskenshe saw, salamat bolıń.